Bukan, belum gue ngomong. Cepat, cepat, cepat. Apa? Cici punya tebak-tebakan. J, huruf J, depannya K. Cici punya tebak-tebakan. Ah. Angka apa? Iya, angka apa yang namanya, yang nomornya, yang hurufnya U. Nah, mana aja angka huruf Salah. U. Lu nggak bener aja lu. Keder mulu lu. Diem. Cak. Apa baik angka dikata cak, huruf Kan. cak mana? Huruf huruf angka angka. Capung. Itu namanya kayak nama-nama hewan. Lah iya kan Cici bilang nama-nama hewan. Kagak Bunda. dia. Bunda bilang nama-nama apa? Nggak tahu, tadi dengerin mak huruf angka. Angka apa? Lah, kamu tadi ngomong. Tapi sekarang lupa lagi lu. Kan katanya Bunda I, ya kan? K. Ya Apa? kan? K. Ah, udah ah, Ci. Kamu mah belum bangun itu tidur, mananya ngomong.